Черкесктен соьйлеймиз. Куьн яхшы болсын, баалы радио тынълавшылар. Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Баслаймыз «Бизим замандасларымыз» деп аталган радио беруьвимизди. Буьгуьн бизде конакта Карашай-Шеркеш Республикасынынъ ат казанган артисти, саният илмилерининъ кандидаты Айна Черкесова. Хош келдинъ, Айна. Буьгуьн бизим хабарласувымыз сенинъ илми аьрекетинъ акында. Мине, меним алдымда китап, Ашим Сикалиев йыйынтыкты туьзген, «Ногай халк йырлары» деген китап. Сосы китап бизим илмиде деп айтпага болады, соьйлегенде, биринши китаплардынъ бириси болады. Мунда топлама болып ногайдынъ туьрли жанр йырлары киргенлер. А буьгуьнги куьнде сенинъ куьшинъ де, сенинъ куллыгынъ да соны ман байланыслы. Сен излев-тергев затларды, ногай йырлар, аьдет йырлар болсын, баьтир йырлар болсын, ногайдынъ туьрли жанрларын излейсинъ, тергейсинъ дегендей. Эм сорагым келетаганы, эртелек бизим телекаравшылар сени таныйдылар, кишкейлей сен йырлайсынъ сахнада, сен саният пан байланыслысынъ. Айна, не заттан басланганды, буьгуьнги куьнде сенинъ дережелеринъ де уьйкен, куллыкларынъ да уьйкен, бир кесек ислер де юргистесинъ. А сосы тартылув, илмиге тартылув, саниятка тартылув не заттан басланганды? Ногай бурынгы йырларды язбага керек экенин энди Маьметекей заманда айтатаган эди бизим басшымыз Расул Мусаевич Сейитов, яткан ери еннет болсын. Ол заманда кишкей болган уьшин ма, оьйтип эс бермейтаган эдик. Тек мине ансамбльде йырлаган йырлар, аьдет йырлар бизге ярайтаган эди. Навруз байрамга багысланган йыр бар эди онда, «Такта куршак» эм сондай баскалар. Заман озганнан сонъ, уьйкен болып, баска калага барган заманда, билмейтаган аьдемлер де раслатаган эди: «Ногайлар кимди? Онынъ санияты кайдай? Композиторларынъыз бармы?» — деп сораган заманда, оьзинъе де сорав берип баслайсынъ. Библиотекаларга барып, излейсинъ макалалар, нелер. Сол заманда мен анъладым, бизим бурынгы йырлардынъ акыннан тек бир аьлим язатаганын, саният ягыннан. Сонынъ уьшин мен оьзим, басында ондай мырадым йок эди илми куллык язбага, аьлим болмага. Мен ойланган эдим, со, мине, соьле кайдай йырлар бар, атайлардан, абайлардан, мына заманда язып калма деп, сондай мырадым бар эди басында. Ол затты язып, йыйнап басладым. Бир 2008-нши йылдан алып басладым, бизим авылдагы яшавшылардан, Уьйкен Халк авылдан биринши йыршы деп айтпага болады, Баисова Туркменова Келдихан. Мен одан эки йыр язган эдим, бесик йырын. Куьтире зат та сонадан басланды. Сол биринши атайларды, абайларды акыннан Расул Мусаевич айткан эди: «Мынага барынъыз, анага да барынъыз. О атай мынадай йырлар биледи, ана абай мынадай йырлар биледи», — деп соьйтип анълаткан эди. Сонадан куьтире зат та басланды. Консерваторияда, Ростовта окыган заманда, оьзим окытувшыларым билген заманда, мен сол зат пан кызыксынатаганымды, язатаганымды, олар мага айттылар: «Сен илми куллык, сен айтатаган затлар бек кызыклы, олар бир аьрув илми куллык та болмага болады. Сен сонынъ уьшин аспирантурага», яде басында мен сол магистратурада кутылдым, куллыгымды яздым. Оннан сонъ аспирантурада окып, йыйган затларымды сонда ойланып, тергеп, сол илми куллык этип шыгардым. Айна, эм 2018-нши йылда, янъылыспайтаган болсам, сенинъ диссертациянъ сонъына келди, энди сен якладынъ, саният илмилерининъ кандидаты деген атты якладынъ. Аьлбетте, уьйкен куллык озгаргансынъ, бир кесек, мине, 8-нши йылдан 18-нши йылга шейин 10 йылдынъ бойында илми излев, тергев куллыклар, ол, аьлбетте, биринши шеретте элгезерлик экспедициялар, куллыклар, Карашай-Шеркеш Республикасына, Дагыстанда болсын, Ставрополь крайында болсын, Аштарханда болсын, Куьмиде болсын, ногайлар яшайтаган регионларда, Россияда яшайтаган регионларда сен йырлар язып басладынъ. Аьлбетте, онынъ тамамы болып, коьп ерлерде сен 400-ден артык ногай йырлар язгансынъ. Олардынъ, кайдам, бир кесеги бала йырлары, аьдет йырлары бар ишинде, дестанлар бар дегендей. Калай берилди сол куллык сага? Бар ерде яшайтаган регионлардагы йырлар зат усайтаган эди оларда. Кайдай баскалыклары бар эди бу йырлардынъ? Калай озды сол куллык, мине, йыйнав куллыгы? Ногайларда, мине, конак суьер, конакты сыйлав аьдети болган уьшин, мине, йыйнамага авыллар ман, авыллар ман излемеге, таппага кыйын тувыл эди деп мен санайман. Не десе, бир уьйден де бос кол ман шыккан йокпан. Бос кол ман деп анълайсыз затты айтатанымды. Кайтиппен де, я, кызым, мен йыршы тувылман, я йырав тувылман, сага зат берейим десе де, сол я де сарын, я де шынъ бир билгенин айтатан эди. Сонынъ уьшин мен кыйын деп айтпас эдим. Эм йырлаган уьшин, неткен уьшин таныслар бар эди. Туьрли, мине, орысша айтканда, общественный организациядынъ аьдемлери де ярдам этеди. Оьзи сол йыршылар, клубта куллык этетаганлар, китапханада куллык этетаган аьдемлер, таныслар, насипке, мине, туьрли ерлерде кардашлар да бар, Караногайда да, Астраханьда да, солар да косылып ярдам эттилер. Аьлбетте, аьр бир ерде оьзининъ баскалыгы бар деп айтпага болаяк. Тек баскалыгынынъ акыннан айтпай, мен сол бизди бир этетаган заттынъ акыннан айткым келеди. Сол, мине, илмий куллыкта да, диссертацияда да система жанров, о бас мырады эди язувдынъ, сол илмий куллыктынъ. Сонда биз анъладык научный руководитель мен, бизим бас жанрымыз батыр йыр экен, батыр йырлар экен. Эм мен айтаягым, мине, куьтире ерде язган ногайларда сол батыр йырлары усайды. Биз анълаймыз, аьр бир аьдем де, аьр бир йырав да, аьр бир авылда да оьзининъ затлары бар, кайтип айтайым, аьдетлери бар. Тек онынъ анъы, онынъ, орысша айтканда, сюжети, неси куьтире ерде ногайларда бир. Неге десе, батыр йырларда ногайдынъ тарихы язылган. Ол, мен анълап, балаларга сол ногай тарихынынъ акыннан китап дей деп айтпага болаяк. Тек авызлама яктан айтылады. Сол ясуьйкенлер ясъявкага айтып, ногайлардынъ тарихын билдиредилер балаларга, ясъявкага. Сонынъ уьшин сол энъ де бизим бас жанрымыз деп айтпага болаяк. Оннан баска болып бизим ногай шаирлердинъ йырлары, олар да усайдылар. Куьтире ерлерде де усайдылар. Оннан сонъ туьрли китапларда баскаша да язылмага болаяк. Суьйимлик йырлары деп айтылады, дестанлар, ашыклык дестанлар деген зат та бар, орысша айтканда, термин. Вот олар да усайды. Бизим, о да орысша айтайым, лирический жанрлар бираз баска. Неге десе, мине, кыска йырлар, олар енъил, оларды туьзбеге де енъил. Осы саьатлей сиз мага бир зат айтсанъыз, мен сизге явап этип, соны зат этпеге болаякпан, шыгармага болаякпан. Аьше ол, мине, тавып айтасынъ сен. Со зат бираз баска аьше. Аштархандагылар баска, Кобанда бираз баска анълар, Караногайда баска анълар. Караногайда соьйлевде эки туьрли, яде уьш жанр да бар деп айтпага болаякпыз. Онда сарынлар да бар, шынъ деген зат та бар. Бейитлер де бар эди, тек аьлиге дейин мен оны энди язган йокпан. Ол аьдемлердинъ эсинде бар, ам деп йырланмайды. Сонынъ уьшин сол лирический жанры бираз баска, эм инструментальный музыкада саниятымыз туьрлиси бар, биювлер туьрли. Тек мине оьзеги ногайдынъ фольклоры бир. Сол затка биз карасак, биз косылмага керекпиз, бир-биримизге тартынмага керек. Сол аьлемет ногайдынъ бай маданиятын саклав мыратта коьп болмай, ондай коьп заман да кеткен йок, эки уьйкен медиапроектлер аьзирлединъиз, оны яшавга эндирдинъиз. Солар акында айтсанъ экен, сол бесик йырлар акында эм сосы сиз бирге косылысып, йыйылысып, каьр шегип шыгарган фильм акында. Ногай йырлардынъ излеви тамам болып, документальный фильм шыкты, «Камбак». Биз оны Ислам Сатыров пан бирге яздык. Кобан ногайларда, Канъгылы авылында, Караногайда эм Аштархан ногайларда, карагашларда. Айтаягым, ол фильмде аьдем тувганнан алып, топырак болганга дейим кайдай йырлар ман онынъ яшавы бирге барады. Сол йырларды биз язган эдик туьрли-туьрли ерлерде. Той, бесик аьдетлери, бесик йырларды яздык Кобанда. Ол фильмнинъ басында эди. Ортасы деп айтпага болаякпыз, тойды коьрестик Канълыда. Неге десе, Канълыда коьп аьдетлер калган, сакланган деп айтпага болаякпыз. Яс аькелген кайдай ярасык болады, от па, не мен, яслар йырлап, суьйтип аькеледилер уьйге ясты. Сербет сув ман анай шыгады, бир тилеклер, алгыслар айтады. Со затларды яздык Канълыда. Оннан сонъ баска затлар, жанрларды яздык Караногайда, Аштарханда. Караногайда да, мине, бизим белгили соьле заманда топырак болган, яткан ерлери еннет болсын, бизим акынымыз Альби Романов та, соны язган эдик. Ахмат Кульниязов та бар эди онда, ол эрте калган. Сол, мине, бизим бурынгы йырларды йырлаган эдилер. Аштархан ногайларда кыска йырларымызды эм сол ерде ойнайтаган бийивлерди язган эдик. Оьзлерининъ кобызы ман, соьзлери мен, неси мен суьйтип келистирип, кинода шыгардык. Эм энди бир проектинъ, ол «Бесик йырлар», ол приложение, мине, соьлеги заманда сол ман кызыксынган аьдемлер барысы да кулланмага ойлаклар, солай ма? Аьше, «Бесик йырлар» да керек проект деп мен ойланган эдим. Неге десе, биз коьремиз, оькинишке, тек балалар тувыл, уьйкенлер де орысша карыстырып соьйлейлер. Соьйлеймиз деп те айтпага ойлаппыз аьше. Сонынъ уьшин оьзимше ойланган эдим мен, ондай проект болса, аналар, коьбисинше аналар турады да бала ман, олардынъ я де альбом яктан, мине, CD-диск болып, я де мобильный приложение, орысша айтканда, болса, олардынъ, мине, колында, мине, сол саьатлей балады уйклатаяк болам, я де кайын бир аьрув бир соьз айткысы келсе, нетсе, соннан соьзлерин де карап, нетип, йырып та, я де уйклатаяк болса, оьзининъ ана тилинде бесик йырды салып, балады уйклатар деп, сондай мырат пан этилген эди. Тек мен бир затты айтсам экен, мен деп ойланаман, баска йырды, мине, йырды салып, бала мына йырдагы тилди уьйренер деп, о затка сенмеге ярамайды. Неге десе, о тилде соьйлемеге керек. О тилде соьйлемесенъ, сен о тилди билип, ну, биле алаяк тувылсынъ. Сонынъ уьшин мен телекаравшыларга затым бар эди, тилегим бар эди. Аналар коьтере затта аьзир болган уьшин, сол савлай йырды, сол 10 йырды да уьйренмесенъиз де, сол йырдынъ бир куплетин, эки куплетин оьзинъиз уьйренип, оьзинъиздинъ давазынъыз бан, баланъыз сиздинъ давазынъызга уьйренгендей этип, сол ятыннан бир-эки куплет болсын, оьзинъиз давазынъыз бан йырласанъыз, бек уьйкен пайда болады деп мен ойланаман. Айна, сав бол буьгуьн келгенинъе, бек разыман сага, буьгуьн сосындай аьлемет хабарлар айтканынъа. Сеннен тагы да янъы проектлер саклаймыз, янъы илми куллыклар саклаймыз. Бизим келеек телеберуьвлеримиздинъ бирисинде биз «Кеш яхшы болсын, республика» деген беруьвде Айна Черкесова ман хабарласувымызды карамага боласыз. Сенинъ аянъ балга тойган аяктай, сенинъ коьзинъ нурга толган шырактай. Мен насипли балга тойган сабактай, суьйим бизде куьннен туьскен шувактай. Мен насипли балга тойган сабактай, суьйим бизде куьннен туьскен шувактай. Балга синъген акшыл сабак кызарар, нурга толган кара коьзлер кубарар. Заман етип, аяларым тыртаяр, тек сонда да мага оннан балагай. Заман етип, аяларым тыртаяр, тек сонда да мага оннан балагай. Юлдыз атып куьн экенин ким билмес? Айдынъ шагы куьшли билесинъ, не зат боьлди ойынъды? Терек болсанъ, суьйгеним, япырагым мен онынъ. Шешекейге айлансанъ, ийисимен мен онынъ. Терек болсанъ, суьйгеним, япырагым мен онынъ. Шешекейге айлансанъ, ийисимен мен онынъ. Узак болдым юлдыздан, ярым, мени коьрмейсинъ. Келгенше мен узактан карап энди билмейсинъ. Эгер юлдыз сен болсанъ, туьсуьвинъди карарман. Йыллар санлап бармай, коькке карап каларман. Эгер юлдыз сен болсанъ, туьсуьвинъди карарман. Йыллар санлап бармай, коькке карап каларман. Терек болып калсам да, сенинъ уьшин алдынъда, ал шешекей болсам да, сенинъ юрген йолынъда. Билмегенлер суьювди коьрмей кетер оны да. Бир колдынъ аясы ман кар согып болмайды деп атайлар айтканы кайда? Авада, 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 кайда? Авада, авада, авада. Байдынъ кызын алма деп, баьлесине калма деп атайлар айтканы кайда? Авада, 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 кайда? Авада, авада, авада. Яман соьз тас бузар деп, бузбаса бас бузар деп атайлар айтканы кайда? Авада, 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 кайда? Авада, авада, авада. Куьшли мен куьреспе деп, байлар ман суьтлеспе деп атайлар айтканы кайда? Авада, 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 кайда? Авада, авада, авада. Аявлы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.